الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Jawmiraawo wi'i, en wi'no keenya, فلقد آتينا إبراهيم، فلقد آتينا, hakiika Jawmiraawo ɗon wi'a min hokki aala Ibraahiima. Waato aala Ibraahiima ɗo jaddihi maama maako. كموسى, bana annabi Muusa. وداود, e annabi Daawuda. وسليمان, e annabi Suleymaana. Min hokki mo الكتاب, deftere, والحكمة. Min hokki mo النبوة, annabankaaku. وآتيناهم, min hokki ɓe ملكا, laamu ɓe fuu, عظيما, manngu. Jawmiraawo wi'i o hokki annabi Ibraahiima, annabi Muusa, be annabi Daawuda, be annabi Suleymaan. O wi'i o hokki ɓe deftere, o hokki ɓe waato annabankaaku, o hokki ɓe ملكا, laamu, عظيما, manngu. فكان لداود 99 امرأة ولسليمان 1000 ما بين حرة وسرية. Waato, فمنهم, ɗon nder maɓɓe, من آمن به, ɓen nuɗɗinɓe به, annabiijo صلى الله عليه وسلم. ومنهم, ɗon nder maɓɓe, Man sadda, on ɗoyluɗo, a'rada, o ɗoyli, anhu, o acci mo. Falam yu'min, o nuɗɗinaayi. Joomiraawo wi'i, bi jahannama, hiite jahannama, wa kafa, he'i, sa'iran, huɓɓooye, waato he'i, azaban, yangada, liman la yu'minu. Mo nuɗɗini kam pat hisi. Mo nuɗɗinay bo, waato hiite jahannama ɗon. O nasta nder hiite, o yangitire be hiite ngam sene nuɗɗinki maako. Joomiraawo wi'i, innal ladhina, ɓen, kafaru, kufriiɓe, ɓe kufrani, bi ayatina, aayaaji amin. Sawfa nuslihim, seese min naadan ɓe, nudkhiluhum, min naadan ɓe, naaran, yiite. Min naadan ɓe hiite, yahtariquna, ɓe wula, fiha, nder maage. Allah reenu en. O wi kullama, ko ndey, juluduhum, lare maɓɓe, nadijat, ihtaraqat, wuli. O wi ko ndey lare maɓɓe nadijat, wuli nder hiite go, baddalnahum, min sanjana ɓe, min wattitana ɓe juludan, lare, gayraha, tanaa ɗe ɗo man. Na way goɗɗe kese on Allah waddata, to o yangiti ɗe ɗo o fuɗɗita o wadda kese. Joomu tafsiru wi, bi an tu'ada, no ɗe lorne, ila haliha, faago yaake maaje, al awwali, arandeejo, gayra muhtariqatin, waato to lare ɗo wulaama haa hiite, ɗe timmi, Allah lora fahin lornita ɗe kanje man fahin. Nde aya ka ɗo jangama haa yeeso Seydina Umar, o wi sahaaboojo jangani mo aya man ɗo lorna ka. Lori lorni ka. Yottini aya, o wi sahaaboojo man lora lorna aya man. O lori o lorni ka haa nde tati. Mu'azu ibnu Jabalin ɗo jooɗi ton, imamul ulama'i yawmal qiyama. Nde Umar wi ɓe lornana mo aya, ɓe lori ɓe lorni, o wi ɓe lorna, ɓe lorni, o lori o wi ɓe lorna, ɓe lorni. Sey Mu'azu ibnu Jabalin fassiri aya man. No o fassiriri bo, to nini himɓe hiite nasti hiite, hiite wuli ɓalli maɓɓe, kala nde hiite nyamdi ɓalli go pat timmi, lare go Allah lora lorna ɗe fahinta, ɗe lorta bana keenya, bana ɗe wulayno sam. To sey Mu'azu wi, haa kala awa gootel fuu, goɗɗo to o nasti hiite, hiite ɗo wula ɓandu maako nde 100. To hiite man nge wuli lare go, nge timmini lare, Allah wi'a lare man lora lorta fahin, ɗe lorta bana naane. Hiite go nge fuɗɗita nge wula fahin, Allah wi'a ɗe lorta bana naane. To haa awa gootel Mu'azu ibnu Jabalin wi, hiite ɗo wula lare ɗo nde 100. Timma lora fuɗɗita lorta bana naane, lora fahin nge wula nge timmina lora lorta bana naane, haa kala awa fuu nde 100. Ngam man haa nyaloomaare woore, Hasanul Basri wi, himɓe, waato hiite, to haa goɗɗo nasti hiite, haa nyaloomaare woore, hiite ɗo wula ɓandu maako nde 70,000. Nde Seydina Umar nani no Mu'azu ibnu Jabalin fassiriri aya ɗo, sey Seydina Umar wi, "Wallahi, hakadha sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama." O wi, wallahi, kanko ma banni o naniri annabiijo fassiri aya man. Waato haa awa fuu, hiite ɗo wula ɓandu ɓii hiite nde 100. Allah reenu en. A yi Mu'azu ibnu Jabalin o lattake o goniijo Qur'aana. Nde ɓe limti, annabiijo limti goni'en Qur'aana, o wi o accani en sahaabo'en bana nayo lattiiɓe, kamɓe ɗo, kamɓe on dursi Qur'aana. Nde o wi haa riwaya feere kam, Abdullahi ibnu Mas'udin man o fuɗɗiri. Haa feere bo o fuɗɗiri Mu'azu ibnu Jabalin man. Nden o wi Salim mawla Abi Huzaifa. Nden o waddi Ubayyu ibnu Ka'bin. Ɓe ɗo kamɓe woni goni'en zamanu annabiijo sallallahu alaihi wasallama. Annabiijo yerɓi Mu'azu Yaman, o yaha o hiita. Nde o yehi Yaman, o dillan Yaman, sey annabiijo wi mo, "Jotta mi yerɓi ma, a yahan a waɗa ngomna on haa Yaman. To a yehi kam, ko a hiitirta?" O wi, "Annabiijo, mi hiitiray be Qur'aanu mana." Annabiijo wi, "Noy to ko ɓe waddani ma man a heftay ɗum haa Qur'aana?" O wi, "Ɗo bo mi hiitira be hadiiseeji maaɗa." Annabiijo wi mo, "E noy to ko ɓe waddani ma man a taway ɗum haa hadiise bo?" O wi, "Ajtahidu fihi ra'yi." O wi o tiiɗan, o waɗan ijtihaadu, o wiɗita, o gasna, o yi'a be ra'yi maako ɗo, o heɓani ɓe wurtorde. A yi kanko fuɗɗi wangingo haala ijtihaadu. To sey Annabiijo wi, "Alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi bima yurdi rasulallah." O wi, "Yettoore woodani Allah mo foondi nulaaɗo nulaaɗo Allah be ko yerdinta nulaaɗo Allah." Liyazuqu, ko waɗi lare man to ɗe timmi, hiite wuldi ɗe, Allah lora lorna ɗe bana naane kam. Jawmiraawo wi, "Liyazuqul azaba," ngam ɓe meeɗa yangada. Liyuqasu, ngam ɓe coccotira, shiddatahu, saatuɗum yangada. Wato to timmi ɓe lorna ɗo, ngam ɓe coccotira be yangada man. Inna Allaha, Allah, Jawmiraawo wi, kana, o seeday, azizan, jaaliiɗo, shay'un, huunde, la yu'jizuhu, tamportaako mo, hakiman, o goniijo, fi khalqihi, haa tagle maako. Jawmiraawo wi, walladhina, ɓen, amanu, nuɗɗinɓe, wa amilu, ɓe kuuwi, as-salihati, kuuɗe boɗɗe, kamɓe bo, sanudkhiluhum, sese min naadan ɓe, jannatin, aljannaaji, ɗi anharu shofita, ɗi doggata min tahtiha, les maaji. O wi nuɗɗinɓe, na nuɗɗina nonnon fa, nuɗɗina huwa kuugal bongal bo. Ɓe ɗo sese min naadan ɓe jannatin, aljannaaji, ɗi anharu shofita, ɗi doggata min tahtiha, les maaji. Khalidina, ɓe hoddiranaaɓe duumaaki, fiha, nder aljanna man, abadan, haa abada. To ɓe nasti ɓe wurtataako. Nden azwajun, teeriɗɗaaɓe rewɓe, lahum, woodani ɓe, fiha, nder aljannaaji go. Rewɓe ɗo mutahharatun, senaaɓe, minal haydi, iggoy hayla. Ɓe senaama iggoy hayla, wa kulli qazarin, be kala nyidduɗum fuu. Walaa hande ndamba nangi mo, walaa o nyawɗo, nden walaa hande ɗo o yiiway o pat maako o ɗo hacca, o ɗo musina ɓingel, ɗum fuu maajum ɗum walaa ton. Ɓe senaama daga kala nyidduɗum fuu. Wa nudkhiluhum, nden min naada ɓe, zillan, ɗowdi, zalilan, ɗownoori, da'iman, ɗowdi nduumiindi, ndi shamsun, naange, la tansakku, moytataako ndi. A yi woodi ɗowdi ngol ndi feere kam, naange to waɗi ni sottina ndi. Amma ɗowdi Allah naadata yimɓe aljanna ɗo, ɗowdi man naange sottinta ɗowdi man. Huwa, ɗowdi man ɗo zillul jannati. Rakibu, ba'iiɗo fa, o heɓa ngeelooba, ko puccu, cacatu, doggoogu, o wa'a dow maagu, o yahan duuɓi 100 o ta'ay ɗowdi lekki aljanna. O ɗo dilla tan ɗowdi duumiindi, we'itiindi. Wato rewɓe ɓe iggoy rewɓe aljanna ɗo bo, Abdullahi ibn Mubarak o wi Ada'u, wallahi to na ngam to himɓe nastino aljanna ɗo maayatano. O wi wallahi woodi debbo feere mo iggoy hurul ayni en. O ɗo haa aljanna man. Kala mo yi mo fuu maayan hakki vooɗugo maako. To yi mo ni, wakkati ɓe maɓɓitata dammugal, jaggotooɓe warata maɓɓita dammugal man ɗo, a nastan jotta ka haa saare ma, haa nder keemaaji ma, a nasta a tawa rewɓe may na woodi ngilmanun derke'en ɗo ton ɗo huwa. To ɓe waɗi laabuleyel ɗo ni, to a yi debbo man, hurul ayniijo ɗo, wallahi to na ngam Allah arti andini ma ɗo debbo ma on, ɓe wi sey a do'a a faɗɗa tan. Hakkin jayli be annoora suuya sujida haa leddi, wi'a yi annoora Allah. O wi amma to ɓe nasti aljanna maayata. Sey yi'a huunde wonde jotta ko waɗi ɓe wi'i ɓe hurul ayni ɗo, yaharu fiha ɗarfu on fa. Sey ɓatto wemban wartan dow maɓɓe. To yi'i ɓe wakkati ɓe maɓɓiti laabulel ni, jaggotooɗo wari. Jotta ka a nastan, o weenyi laabulel ni, o woonyi ngel ni, a yi'i mo, a do'i haa a sujidi man, a annda hakkin annoora be jayli be wawkinaago. To a yi'i mo wakkatiyel man ɗo, o ɗo waali dow leeso fa, o umman o wara o wubbe. O hebba ma, o wubba ma. To o wubbi ma, a wubbi mo ɗo, duuɓi 40 fa, belɗum a wubbi mo ɗo tan timmata. Duuɓi 40. Nden daga ɗo a yi'i mo banni ɗo, duuɓi 40 gite ma ɗo sottata dow maako, a ɗo laara. Gite ɗo ɗo furɗi ni, hunduko ɗo maɓɓiti, na a waɗa hangin. Waɗa ka jordugo, tuuɗe ɗo rufa hunduko. Duuɓi 40 dey goɗɗo ɗo laara. A meeɗay yi'ugo ko wooɗi bana maako, a ɗo laara. Ɗo ka o wubbi ma tan a sakli, a ɗo jooɗi duuɓi 40 ɗo fa. Walaa ko on waɗi sam. Nden innde ma bo ɗo windi haa gabaare maako ɗo. Limse, yowa, limse feere feere. Limse 70 o ɓornata. Amma limse ɗo o ɓorni iggoy limse aljanna man ɗo, haɗata ma yi'ugo mbosam ɗo ila haa nder i'e maako fa. O ɗo dow leeso, dow leeso. Kala leeso fuu be'itte 70. Kala be'itte fuu hurul aynijo ɗo dow be'itte man. To a maɓɓiti hunduko ma, a furtini gite ma, yaharu fiha ɗarfu man ɗo. Nda shadidu sawadil ayni, haa ɓalwuɗo ɗo ɓalwi kirim. Nden shadidu bo bayabil ayni, haa laaɓi ɗo bo ɗo laaɓi tar. A ɗo furtini gite man, a ɗo maɓɓiti hunduko, a ɗo laara mo man haa duuɓi 40 ɗo, a ɗo laara mo. Wakkati duuɓi 40 ɗo waɗi on fa, jotta kam Allah firlititta ma haa maako. A ɓamta gite ma jotta ka a laara dow, naane kam a annda woodi ko woni ton ma, kanko tan a yi'anno duuɓi 40. To a ɓamti gite ma ni a dow, sey a yi'a fahin hurul aynijo goɗɗo bo ɗo dow maako. O yottay, waato mo woni les ɗo yottay mo wooɗugo. O ɓuri mo arti yi'ugo ɗo piw wooɗugo fahin. Kanko bo fahin to a furtini, a fuɗɗi laarugo, a yelata, a tammata ko woodi fahin ko ɓurata mo, ko ɓurata mo bo ɗon. Kanjum waɗi Allah wi, "Wa hum fi shughulin fakihun" ɗo ay. Ɓe ɗon nder shungulla tan. To goɗɗo nasti aljanna ɗo kam, o ɗo sukli be rewɓe aljanna man. Sununu wi, woodi goɗɗo bi'eteeɗo Sa'idu haa Misra. Sa'idu ɗo, o waalan naafugo jemma haa weeta. Daada maako bo jeyaaɗo Allah naafotooɗo masin. A yi woodi rewɓe woɓɓe feere ɓe daɗi worɓe na hande. Ɓe ɓuri sembe ndotti'en. Innde tan ɓe rewɓe, amma to a laari ko ɓe watta kam, ɓe hedday be ndotti'en sam. Ngam man goɗɗo feere ɗo na o ndottijo, ndikka to o takki lalle haa junngo maako. Debbo goɗɗo feere bo o ɓuri sembe ndottijo. Debbo daada Sa'idu ɗo, o waalan naafugo kanko bo haa weeta. Amma kala nde ɓe naafata jemma fuu, Sa'idu man o wi'ata arda. Sa'idu go arda naafa, naafa, naafa haa tampa, haa bana ɗaanan. To fuɗɗi ngongugo ɗaanan, sey daada maako go ƴona mo, "Ya Sa'idu, ya Sa'idu, ya Sa'idu go nyappita. Ɗoyɗi go dilla. O wi'a, "Sa'idu am, kala mo hulata nastugo hiite fuu ɗaanata jemma fa. Kala mo yiɗi muuyugo debbo hurul aynijo fuu, o ɗaanata jemma. A hulan hiite, a yiɗi hurul aynijo, nden a ɗaana jemma?" Sa'idu hultora fuɗɗita naafe fahin. To yehi ton haa ragare jemma, ɗoyɗi jaala mo, daada go lora ƴona mo, wi'a mo hulata hiite ɗaanata jemma, mo yiɗi muuyugo debbo hurul aynijo bo ɗaanata, o lora o fuɗɗita fahin haa weeta. Jango bo ɓe fuɗɗita ɓe naafa. Sabitul Albunani, o wi'i o ɗaani jemma, sey o hoyɗi. O yi'i debbo, o meeɗay yi'ugo debbo wooɗa, ko tindinoore o nana debbo wooɗi bana mo o yi'a koyɗol, o meeɗay. Sey o heɓi o ɓaditi debbo go, o yewtidi be maako haa koyɗol man. O wi mo, "Min kam, man anti, an ka a moy?" Sey debbo wi, "Wa ana amatullahi, mi korɗo Allah. Mi hurul aynijo nder hurul ayni'en." Sey Sabitu wi, "To, nden kam mi yiɗi ma le. A yerdi am bo a teeray be am na, mi yiɗi ma, mi yiɗi mi haɓɓana ma." Hurul aynijo wi, "To a yiɗi am kam, nden kam fa khadimni inda rabbi, yahu a muuya am haa Allah." Yahu a muuya yam haa Allah. Sey o ƴami hurul ayniijo go, to mi yehi muuyugo ma haa Allah kam, ɗume on sadaki ma, noy sadaki ma? O wi sadaki am ta a ɗaana jemma. To ngam man to a yiɗi hurul ayni'en ɓe en tinninta ɗo, to yiɗi jemma ka sey a itta ɗi a resa. Banno Sa'idu waɗata be daada mum, a waala ɗaanugo, a waala meeɗugo malaa'ika'en haa weeta. Nden fay a wi'a a yiɗi hurul ayni'en kam. Ɗo kana a yiɗi ɗum waɗataako. Kanjum wato Imam Bukhari filli aljanna man to en nasti ɗo, aljannaaji man ɗo ɓurdindiri. Tunde daga haa ɗo en ɗo ɓurdindiri, to aljanna man bo nonnon ɓurdindiran. Amma haa duniya ɗo mo a yi'ata a yawa bana yottay ko ɗume, to a tawa haa lahira bo daraja maako, ɓe a tammanno maranno daraja go, sey dara eewa mo banno goɗɗo eewirta koode haa asama. Mo a yi'anno bana haa ɗo walaa ko yotti go fa, to kanko on a tawata joomu daraja bo haa ton. Bukhari wi haa hadisewol gongol, ngol wato o filli, o wi haddasana Abdul Azizi, Abdullahi ibnu Abdul Azizi. Nden o wi haddasana Malikun, Malik ibnu Anasin. Malik jaɓi hadisol man an Safwanu ibnu Sulaimin. Safwanu jaɓi hadisol man haa Ada'u. Ada'u ibnu Yasarin jaɓi hadisol man haa Abi Sa'idin al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri wi anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo wi, inna ahlal janna yatara'ayuna ahlal ghurafi min fawqihim kama yatara'ayuna al-kawkaba ad-durriya al-ghabira fil ufuqi min al-mashriqi aw al-maghribi. Min al-mashriqi ila al-maghribi litafaduli ma baynahum. Litafaduli ma baynahum. Faqalu ya Rasulallah, tilka manazilul anbiya la yablughuha ghayruhum. Faqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, bala, walladhi nafsi biyadihi, rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalina. Wato, to himɓe nasti aljanna man ɗo, annabiijo wi, bana haa duniyaaru ɗo en tijjirta, en yi'ata koode haa asama ɗo. Na duuɓi 500 na, hakkunde leddi be asama ɗo? Na anndi ɗum daayindirɗum, na ɗum jahaangal pamaral. En ɗo haa ɗo goɗɗo yi'an koode ɗo haa hakkin ɗe daayi fa, sey a yi'a horre fuu ɗo famɗitini. Bana ɗum horre, hakki daayugo maaje. To banno en yi'irta koode haa asama, nonnon to en nasti aljanna man ɗo, en yi'ata ci'e woɓɓe feere ma haa aljanna man. A ɗo nder aljanna fa, amma sey a tijja ci'e woɓɓe feere haa dow ma banno en yi'irta koode haa asama jotta ɗo. Sahaabo'en wi annabiijo am ɗo ka, ay ɗum annabo'en on. Annabo'en wonata haa dow to kam. Tilka manazilul anbiya'i, to ɗum jipporle annabo'en. La yablughuha ghayruhum, tanaa maɓɓe fotay yotta ton. Annabiijo wi bala. Walladhi nafsi biyadihi, mi hunorake Allah mo yonki am woni haa bawɗe muuɗum. Wallahi ɗo na ɗum jipporle annabo'en. Rijalun amanu billahi. Ɗum worɓe on tan nonnon, na ɓe annabo'en. Ɓe nuɗɗini Allah, ɓe goonɗini nulaaɓe, kamɓe on heɓata darajaaji man. To ngam man ɓe a tammata wonata haa ton ɗo pat, to hakkilay, to yimɓe yehi ton sey tawa kamɓe on woni haa yeeso man. Ngam man ko moye nyora tan, taska. To a hooti hadisol arandewol hiddengol ɗo man, Bukhari man ɗo wi, haddasana Yahya ibn Salihin, haddasana Fulayhun, an Hilal ibn Aliyin, an Ada ibn Yasarin, an Abi Hurayra, qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, man amana billahi wa bi rasulihi wa aqama salata wa sama ramadana, kana haqqan ala Allahi an yudkhilahul janna. Jahada fi sabilillah, jahada fi sabilillah, aw jalasa ila al-ardi allati wulida fiha. Faqalu, ya Rasulallah, afala nubashiru nnasa? Qala, inna fil jannati mi'ata darajatin a'addaha Allahu lil mujahidina fi sabilillahi. Ma bayna darajatayni kama bayna as-samai wal ardi. Fa idha sa'altumullaha fas'aluhu al-firdausa, fa innahu awsatul janna wa a'lal janna wa fawqahu arshur rahman wa minhu tafajjaru anharul janna. Annabiijo wi ko moye nastay aljanna ɗo sey mo sali. Ko moye nastay aljanna sey to an sali nastugo aljanna man. Sahaabo'en wi annabiijo, noy goɗɗo salata nastugo aljanna bo? Annabiijo wi kala mo ɗowtani yam pat ɗo, annabiijo on wi o ɗowti. O nasti aljanna. Kala mo sali ɗowtango am pat ɗo annabiijo on umri, o sali ɗowtugo, kanko bo o sali nastugo aljanna man. Ngam man ko moye nastay aljanna, sey mo sali. To haa hadiisol ɗo, annabiijo wi'i, "Man amana billahi wa bi rasulihi," o nuɗɗini Allah, o nuɗɗini Nulaaɗo Allah, o ɓooci juulde, o suumi lewru suumaye. Annabiijo wi'i, "Kana haqqan alallahi an yudkhilahul janna." Waajibi Allah naada mo aljanna. O ɗo kam, o nuɗɗini Allah, o nuɗɗini Nulaaɗo Allah, o ɓooci juulde, o suumi lewru Ramadaana. To annabiijo wi'i waajibi Allah naada mo aljanna o ɗo kam. A yi'i Ramadaana man ma sey to o suumi ban no ɓe suumirta fa, ngam annabiijo wi'i woɓɓe feere ka ɗuuɗi heewi goɗɗo feere ɗo suumi. Walaa ko woodani mo sey weelo be ɗomka tan. Yimɓe pat yi'a o ɗo suumi, asee o ɗo yara bone tan. O walaa mbarjaari. Ɗuuɗi heewi goɗɗo bo waala naafugo jemma haa weeta. Yimɓe yi'a bana woodi ko o ɗo ka jeyaaɗo Allah. Asee haa Allah ka walaa ko woodani mo sey torra, sende ɗoyɗi ɗo tan. Ngam man kanjum waɗi annabiijo wi'i to a suumi ɗo, taa a yejjita a ɗo suumi sam, wala yajhal. Wala yarfus, wala yajhal ɗo, walaa no watta hokkere ko toye fuu maana mum gootel. Sey a hoo'a ɗi a hawta on. Yowwa, ngam man to en wi'i mutaradifu maana, a yi'i bana maanaaji man on ɗo ɓadotiri, a hoo'an yarfusu may a handina dow yajhal on. Sey hokka ma maana ko mara haaje haa totton may. Wala yarfusu, wala yajhal, to ngam man taa o woyta o wolwa bolle meere. Taa a woyta a ɗo suumi, haa a wolwa bolle meere. Yaha warta an kam, walaa ko woodani ma sey weelo be ɗomka tan. To a ɗo suumi ɗo a nangita ɗemngal ma. To goɗɗo wari wi'i haɓdan be ma, haɓan be ma, taa haɓu be maako. To o wi'i o hoolan kombi ma, taa jooɗu kombi maako. To o ɓillani ma, a wi'a mo inni sa'imun, mi ɗo suumi fa. A wi'a mo inni sa'imun, inni sa'imun. Min kam mi ɗo suumi, mi ɗo suumi, mi ɗo suumi. Taa ustanam mbarjaari suumaye am. To a wi'i mo banni na ɓanndu maako waatan. Ngam annabiijo wi'i to lewru Ramadaana wari dari ɗo, daga Shawwal, Allah watta malaa'ika'en fawna aljanna. Daga Shawwal fa, ɓe ɗo fawna aljanna, ɓe ɗo fawna aljanna, ɓe ɗo fawna aljanna haa Sha'ban. Ɓe fawnana aljanna may ɓe en le Ramadaana, warugo ɓe suuma lewru Ramadaana ɗo, ngam Allah rimɗina yimɓe ɗuuɗɓe nder lewru ɗo naada ɓe aljanna. Kanjum waɗi Allah umrata malaa'ika'en musamman ɗo waɗa ka fawnugo aljanna tan, ngam lewru ndu o rimɗinta jiyaaɓe maako ɗuuɗɓe ɗo wara. A yi'ay ramabu man ma ɗum wuluki on na? Shahru, lewru Ramadaana wuluki kuuɗe kalluɗe. Lewru wuluki kuuɗe kalluɗe. To ɓe fawni ma aljanna go daga Shawwal, to Ramadaana timmi daga jotta ni malaa'ika'en nastay fawnugo aljanna man. Ngam Ramadaana tammi warugo fahin, o rimɗina woɓɓe feere daga hiite, o hoora ɓe aljanna. Ɓe fawna, ɓe timmina. To ɓe fawni, ɓe timmini, Sha'ban waɗi, haa ragare Sha'ban, to sey Allah waɗa henndu, ndu umma nder aljanna go. Ndu wara ndu yaala barwali leɗɗe aljanna go. Barwali leɗɗe go waɗa ka jalugo ɗo hella. Ndu saala ndu yaha ndu nasta dow ko'e hurul ayni'en go. Ndu wara ndu tokka dow ko'e hurul ayni'en. Ngam to hurul ayni'en ɗo, to henndu wari meemi gaasaaji maɓɓe ni, to hakkilooji maɓɓe ummi. To henndu go wari tokki dow ko'e maɓɓe, sey ɓe wi'a, "Ay Rabbi," qulna, ɓe wi'a, "Ay Rabbi, ya Allah am, waj'al lana min ibadika azwajan." Allah am, haa nder lewru Ramadaana ɗo, waɗan amin nder jeyaaɓe maaɗa le worɓe, heɓan amin worɓe, ɓe gite amin feewirta be maɓɓe, gite maɓɓe bo feewira be amin. To ngam man a yi'i ɓe o rimɗinta ɗuuɗɓe go, jotta ka hurul ayni'en go heɓan. Kala goɗɗo fuu ɓaŋan rewɓe 12,000. Rewɓe fa, waɗay 12,000. Laamu timmuɗum ay. Ton ɗo walaa haala a somi, walaa haala ɗoyɗi ɓuri ma sembe, walaa a nyawi, walaa a naywi, walaa a nyaami, reedu ma wutti haa ɓuri sembe, a ɗaɓɓita lekki a moɗa, walaa bo hannde coofe ɓillani ma, Haa a dilla ɓaawo suudu dimbi dimbay, a nyaami nyamdu fottanay reedu ma, a feeta pargal, ɓaawo suudu ma ɓe yaarana ma buutaaru haa ton, pat walaa. Kenan, ko ɗume ɗo yaadi tan, ɗo ɓooci, ɗo wooɗi. A nyaama nyamdu woondu, welndu, wakkatiyel man ɗo saalay, a nana ba a wulini ni, ndu sankita ndu fuu maaru. A ɗo sukli be rewɓe hurul ayni en go tan, ziwta o, jotta jotta a yiida be o ɗo. To a yiidi be maako, wakkati man a ziwtata njiwaaku maako fa. To ziwti mo wakkati man o lora fay, o lorta bana naane, bana walaa mo meemi mo ma. Kanjum wa hum fi shughlin man ɗo, la shughla yat'abuna fiha fa. La shughla yat'abuna fiha. Yimɓe aljanna ɗo nder shungulla ɗo, taa tammoy shungulla ka ɓe torrata nder muuɗum. A'a, ɓe ɗo sukli be fijugo be rewɓe, be ziwtuki rewɓe tan. Kanjum shungulla man. To haala ibaada ɗume, dewe ko ɗume timmi. Jotta kam, kuuɗe Allah naadi ma aljanna be hinnuye maako, ɓe sendani en aljanna go be kuuɗe. To kanjum annabiijo wi to ni ni a nuɗɗini Allah, a nuɗɗini Nulaaɗo, a suumi lewru Ramadaana, waajibi Allah naade aljanna. Jahada fi sabilillah. Nastuki aljanna a nastata ɗo, a yehi konu on, a honi haa fi sabilillahi. Ko ma bo a jalasa fi ardi allati wulida fiha. A nuɗɗini Allah, a nuɗɗini Nulaaɗo, a ɓooci juulde, a suumi lewru Ramadaana ban no suumirte. To waajibi Allah naade aljanna, naa sey to a yehi konu fa, a yehi konu be a yahay pat a nastay aljanna man. Qalu, sey sahaabo'en wi, "Ya Rasulallah, afala nubashiru nasa?" Annabiijo, accu le min yecca sahaabo'en ɗo ɓe seya. Annabiijo wi, "A'a, inna fil jannati mi'ata darajatin." Darajaaji feere 100, feere feere 100 ɗo haa nder aljanna ɗo. A'addaha Allahu lil mujahidina fi sabilillah. Allah shiryani honooɓe haa fi sabilillahi darajaaji man. Ma bayna darajatayni kama bayna samai wal ardi. Hakkunde daraja be daraja fuu, to a wi a yahan, ɗum jahaangal daga leddi ɗo yahugo asama on, jahaangal duuɓi 500. Daayotiri. Kanjum annabiijo wi, "Fa idha sa'altumullaha fas'aluhul firdausa." To on toran Allah kam, tore mo aljanna firdausi. Allah am naadam aljanna ɗo, taa wi aljanna tan. Allah am naadam aljanna firdausi. Kanjum annabiijo umri en. To en toran aljanna kam, en tora aljanna firdausi. Fa innahu, annabiijo wi aljanna firdausi ɗo, awsatul janna. Nder aljannaaji man pat, aljanna firdausi ɓuri feesugo. Wa a'lal janna, nder aljannaaji ɗo pat, aljanna firdausi ɓuri ɓangaago. Walaa aljanna woni yeeso aljanna firdausi. Daga aljanna firdausi ka sey al'arshi. Kanjum waɗi ɓe wi'ata danki al'arshi man ɗo ɗum danki aljanna firdausi man. Ngam annabiijo wi, "Wa fawqahu arshur rahman." Al'arshi Allah ɗo dow aljanna firdausi man. Nden coofi en nanata guda nayi ɗo pat ɗo ila daga aljanna firdausi man ilata. Yaha nasta, yaha haa aljannaaji luttuɗi. Ngam man Abu Huraira wi, woodi debbo hurul ayniijo haa nder aljanna man, bi'eteeɗo Lu'ba. Lu'ba innde maako. Lu'ba ɗo hurul ayni'en man wonɓe nder aljanna man fa, be ko'e maɓɓe kamɓe ma ɓe ɗo hayɗina Lu'ba ɗo. Ɓe meeɗay yi'ugo bana maako. Ɓe ɗo hayɗina mo. Warti kala debbo hurul ayniijo pat, hoo'a junngo mum fiya dow walbo Lu'ba man. Wi'a, "Ya Lu'ba, ɗuba laki ya Lu'ba." Hurul ayniijo kamɓe man ma fa, ɓe ɗo hayɗina oo ɗo man, o ɗo hulna ɓe. To weeti sey to ɓe fiyi balbe maako. Kala debbo hurul ayniijo fu wara fiya balbe maako, ƴoona mo, "Ya Lu'ba, ɗuba laki ya Lu'ba." Aljanna wato mbeleenga woodani ma ya Lu'ba. Law ya'lamu ɗalibuna fiki la jaddu. Wondo ɗaɓɓitooɓe aljanna be yiɗɓe hurul ayni'en ɗo, ɓe anndanno ko woni haa ma an Lu'ba ɗo. Kay la jaddu, da ɓe tiɗɗinanno ngam ɓe heɓa ma an tan. Ɗo hurul ayni'en may manata mo fa. Ndaa no ɓe nanata be ko'e maɓɓe. Hurul ayniijo gooto fa, annabiijo wi, to hoo'anno halagaare maako ni, o waɗa haa duniyaaru ɗo ni, da ndu fuu maaru sey ndu yayna. Luuɓa ɗo, to o tuutanno tuuɗe maako haa teeku duniyaaru ɗo, da uurengol man sey maawa enen fuu meeɗen. Amma haa ɓernde maako ɗo, ɗo windi haa ɓernde luuɓa man: "Man ahabba an yakuna lahu misli, falya'mal bi da'ati rabbi." Kanjum on bindi winda haa ɓernde maako. Haa deydey dow gabaare maako ɗo, to goɗɗo wangiti sey laara ɗo windi ton, kala mo yiɗi, luuɓa man wi'ata fa, kala mo yiɗi heɓa irin maako fuu, ngam o ɗowtana Allah. To kuugal heɓi ma kadi. To luuɓa on a yiɗi, ngam hurul ayni en wi to en andanno ko woni haa luuɓa, higgo e neemaaji, to da en accanno ko ɗume, torugo ko ɗume, goɗɗo tiiɗan heɓa aljanna ɗo ngam yiida be luuɓa tan. Naane ma ɓe ɗiɗo on, gooto o ɗo luuɓa, o ɗo bo ayna'u. Luuɓa ka ɗo windi haa ɓernde maako. To a yiɗi heɓugo mo ni, a ɗowtana Allah. To a yiɗa heɓugo mo bo, shikenan, ta ɗowtan Allah man. To ayna'u, kanko on ɗiɗaɓo man. Ayna'u ɗo, kanko bo, haa wuttudu maako nyamru ɗo, jaggotooɓe 70,000, kamɓe on o wurtiditta ɗo hakkilani mo. Wuttudu narru ma 70,000. Yeeso 70,000, ɓaawo 70,000 o ɗo dari. Ayna'u, kanko ka o wolwan, luuɓa ka wolwata. Ayna'u ka wi'a: "Ayna al-amiruna bil ma'rufi wan nahuna anil munkari? Ayna al-amiruna bil ma'rufi wan nahuna anil munkari?" Toye umrooɓe boɗɗi boɗɗi haa duniyaaru ɗo, to ɓe? Toye haɗooɓe kala kalluɗe ɗo fuu, to ɓe? Ɓamtu hondu le. A'a, to moodiɓɓe haa ton? Moodiɓɓe tan umrata boɗɗi man na? To ɓe wi banni a andi a ɗo umra boɗɗi, a ɗo haɗa kalluɗi, ɓamtu hondu, a wi'a ayna'u am daya ma ɗo. Kadi Abdullahi ibn Mubarak wi gooto fa nder maɓɓe, to na ngam goɗɗo maayata aljanna, to a yii mo hakki wooɗugo goɗɗo do'a maaya. Ko Allah shiryani en haa to ɗo noppi meeɗay nanugo, ɗum meeɗay torƴugo haa ɓernde, ndaa no ɗum wa'i. Nden gite meeɗay yiigo ɗum, noppi meeɗay nanugo. To en nananno belɗum jotta, belɗum yimɓe aljanna wontiri haa aljanna, da en pat meeɗen sey en maaya. Goɗɗo fuu waɗa, sey do'a tan. Dilli. Hakki belɗum mbari mo. Jotta laaruɓe meeɗen ɓe duniyaaru man ma woɓɓe feere no sawtirta dey. Goɗɗo seera fuu umma tokka, tagga daagel mum hoota. Ɓe farta mo o lora. Ɓe farta mo o lora. Ɗo kam mo duniyaaru e noy to o yi'anno oya to mo Abdullahi Mubarak wi to goɗɗo yii mo maayan ɗo. Gooto ni nder hulul ayni en ɗo. Annabiijo wi o halagaare maako tan. Accu noy to yeeso maako on yimɓe yi'anno. To o jippanno ni worɓe duniya ɗo kam pat sey maaya. Ma'uji maɓɓe waɗa ka ilugo, ila haa timma cak yimɓe maaya. Ayna'u ƴama: "Ayna al-amiruna bil ma'rufi wan nahuna anil munkari?" To umrooɓe boɗɗi haa duniya haɗa kalluɗi ɗo, to ɓe? Ngam man to a andi a ɗon ni sey a ɓamta hondu ma, a wi'a ndaa yam tan, o wi'a ma waru. To o wari o wubbi ma ni, ni waɗa duuɓi 40 a nana belɗum man. Wubbande woore tan. To ngam man Allah hokku en hurul ayni en. Ngam man sey en acca ɗaanugo jemma bo dey. Ngam kanjum on en jangino naane, o ɗo wi sadaki maako hurul ayniijo man, o wi sadaki maako Sabitu to yiɗi mo, to acca ɗaanugo jemma. Jemma waɗi umma tan waɗa ka naafugo a weeta. To ɗo kam, ɗo ka a heɓan hurul ayni en man be neemaaji gonɗi ton man. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. إن الله, Allah, يأمركم, ɗon umra on, أن تؤدوا الأمانات, no on hokkita amaanaaji, أي ما اؤتمن عليه من الحقوق, deydey ko hoolɗina, goɗɗo to hoolɗini ma, o hokki ma amaana, to sey a hokkita mo amaana maako. ما اؤتمن, ko hoolɗina, عليه من الحقوق, igoy haqqeeji. On hokkita amaanaaji go إلى أهلها, faago yimɓe amaana man. Jawmu tafsiru wi'i, نزلت, caalika ɗo jippi, لما, wakkati, علي رضي الله عنه أخذ, jaɓti, مفتاح, omtirgel, الكعبة, Kaaba. O jaɓti ngel من عثمان بن طلحة الحجبي، سادنها, jagganoowo suudu Kaaba, قسرا, dow jaalogal. Waato فتح مكة ɗo, na a yi'i ɓe yehi no ɓe nasti, annabiijo nasti, omti Makka. To Usmanu ibn Talha ɗo, kiyel man ɗon haa junngo maako. Nde o yi'i annabiijo wari jaali Makka be konu, jotta Makka warti ɗon junngo maako, o ɗon jogi kiyel suudu Kaaba. Sey o yehi o maɓɓi suudu Kaaba man. O wa'i haa dow suudu Kaaba man o jooɗi. O wi'i o hokkataa annabiijo kiyel kam. To annabiijo wari waddu ki min maɓɓita, min nasta suudu Kaaba, o sali. Seydina Ali yehi nanngi mo, wa'i haa dow may, nanngi junngo maako, moyli junngo haa jaɓta ngel. Sey o sakkinani ngel annabiijo. O wi'i annabiijo amaana, jogana mo. Annabiijo jaɓi, maɓɓiti. Abbas bo naane ma ɗon nder ɓe wakkili hakkilana yarna hijjooɓe. Tunde o ɗo wari sali, o wi'i o hokkataa annabiijo kiyel ɗo, ngam o anndi annabiijo ɗo o yerday annabankaaku muuɗum. O wi'i to o gasnino annabiijo ɗum annaboojo, o hokkayno ɗum kiyel man. Kadi goɗɗo on haa Makka ɗo ummi, on ɓillani mo, o hooti Madina, on tokki mo Madina, o yehi o nyaami on be konu, on waɗi konuuji duuɓi 8 on ɗon haɓda be maako. Hannde o wari o nasti Makka, o honi Makka, o jaɓti Makka, o honi duniyaaru pat, o jaɓti ɗum. O jaali on. Nden haa jotta a nuɗɗinay o annaboojo? Way o wi'i to o anndino annabiijo ɗum annaboojo ɗo, o hokkayno ɗum kiyel man. Ngam man o hokkataa. Amma nde Seydina Ali moyli mo jaɓtan ngel, o sakkinani annabiijo man, o wi'i jogana mo amaana. Annabiijo nde maɓɓiti, Abbas sey wi'ata mo, annabiijo am, hokkam kiyel ɗo mi joga le, hawtanam yarnuki hijjooɓe be maɓɓutugo suudu Kaaba. Tunde o ɗo o yerday annabankaaku ma. To sey annabiijo wi'i, a nanay o wi'i yam mi amaana na? Annabiijo hokki ngel Seydina Ali. A yi'i nde o maɓɓiti suudu man, be moye, be moye annabiijo nasti nder suudu Kaaba man? Bukhari janngini no ɓe ay. Naane ma tafsiru Bukhari man no ɗon. Kanjum watta to a fooɗi aya kam, a ɗaɓɓita hadise wara fassira hunde ɗo man. Deydey a ɗaɓɓita to Imam Bukhari ɗo o fassiri, ngam woodi suuraaji goɗɗi kam, ayaaje tan o sutti nder suuraaji man, o fassiri, o saali. Aya suuraaji goɗɗi bo, kusan o fassiri deydey ko woni haa man. Ko yimɓe heftata ka pat o fassiri. Amma to a wari daga Alam tara warugo Naasi ɗo, ɗo ka o wadda ɗi sala, o wadda kalimaaji ɗiɗi tati o sala. Ngam man nde o wari haala nastugo suudu Kaaba ɗo, o wi'i annabiijo man nasti suudu Kaaba man be waato Usmanu, be Bilal, be Usama. Kamɓe on nasti nder suudu Kaaba man. Nde ɓe nasti bo annabiijo man nasti nder man, o dilli, o dilli, o dilli haa o faandi mahol hirnawol gongol yeeso maako man. Sey o dari o naafi. Haa jotta babal haa o naafi man ɗo, to a nasti a tawan babal may ɗon yayna, jayngol ɗon babal man. O wurti suudu Kaaba go, Abdullahi ibn Umar nan heɓi kubaru annabiijo nasti nder suudu Kaaba, amma kanko o walaa ton. Sey o feeti pargal, o wari, o ɗon yotta annabiijo ɗon wurta. Sey o ƴami Bilal, annabiijo juuli nder suudu Kaaba ɗo na? Bilal wi'i, e, o juuli. Sey o nasti, hetto o juuliri, o wi'i to a nasti ni, a yaaɓa, a dilla haa mahol heedungol yeeso ma ɗo, sey to a ɓaditi ngol, sey a dara to. O dari o naafi. O wi'i o hakkin, o hafi ma, o yejjiti ƴamugo Bilal darɗe noy annabiijo naafi. To ngam man naafugo nder suudu Kaaba man ɗo, haa a huusiti pat totton ka a juulan. Amma naafugo haa haɗimu mahel ɗo fotan be naafugo nder suudu Kaaba man kal. Ma da, waato, malaa'ikaajo waran dara haa dammugal ɓe waɗi pamaral ɓe maɓɓata ɗo, haa deydey haa ɓe nastata haa mahel man ɗo, malaa'ikaajo ɗon dari haa ton. To a nasti kam, malaa'ikaajo wi'ete, to a nasti a ɗo kam, ta jaɓu a wurta ɗo a naafay. Naafu darɗe ɗiɗi. To a naafi ɗiɗi bo, ta yahu haa astarul Kabati. Na woɓɓe feere to nasti man ɗo yaha nanga limse suudu Kaaba ɗo joga, waɗa ka woyugo. A'a, hidde a waɗa non ɗo, to a nasti naafu ɗiɗi. To a naafi, a ɓamta gite ma a laara mizabu in ɗo doro ɗo. Yowwa, a tijja ngel, sey a do'a. To ton on mustajabu man woni. To a waɗi a wurta. Wakkati a nastata malaa'ikaajo man ƴamete, wakkati a wurtata bo ƴamete. Amma nangugo limse suudu Kaaba kam, ɓe yiɗi sey to a wari a jaɓɓitan suudu Kaaba man. Jotta ka a waɗi umra a timmini a wartan haa mon. Ko a hijji a timmini a hootan haa mon. To ɗo kam, to a taari suudu Kaaba jeeɗiɗi, a naafi darɗe ɗiɗi, to sey a yaha haa Multazam. Multazam ɗo Annabiijo wi to a yehi, a maɓɓita gabaare ma ɗo ni. Sey to a maɓɓiti nde sosai, a takka nde haa babel man. Saalay goɗɗo gooto tan darata ton. To a takki gabaare ma man, sey a hoo'a gole ma a takka ton. A maɓɓita juuɗe ma nayi ma ɗo pat a takka. To deydey ko Allah waawni ma iggo e do'a pat do'u haa yi'a. To a takki haa Multazam, a waɗi banni, to a ummi daga Multazam, a dilla a ɗaɓɓita haa Zamzam woni, a yaha a yara Zamzam. To a yari Zamzam go, a lora a lorta, jotta on ɓe yerdani ma a wara nanga limse suudu Kaaba man. To a nangi limse suudu Kaaba go, a wi'a, Allahumma fal abdu abduka, wal baytu baytuka, wal haramu haramuka. Ɗo ka a limta, a limta, Allah mi jeyangel ma, suudu suudu ma, haram haram ma, an mari yam, an mari ko mi mari, Allah am, mi hootan haa amin, waɗanam kaza, waɗanam kaza. To wakkati man kanjum ma ɗum mustajaba. To a nangi astarul Kaabati go, a hootata fa, sey a lorta haa Hajarul Aswadi fahin. To a heɓay a hebba, to a heɓay bo a ɓamta jungo ma ni, a hebbira be jungo ma, a moyta yeeso ma. Daga haa ton, a nangan laawol tan a wurta. To a wurti haa a dayni, ɓe wi a ye'ita, a dara haa a ye'ititta a yi'a suudu man. To a dayni, a ye'ita, a laara suudu Kaaba go, a dimba hoore ma. A waɗa ba a suni be sendirgo ndu. Ko a sunay a numti rewɓe ma haa ɗo ni, sey a waɗa ba a suni man, a dimba hoore ma. Kay to, Allah lornam le. To ɗo ka to ni a waɗata man, a loran. To a yi babe mustajaba jotta haa Annabiijo danya haa ɓe maɓɓi yimɓe fotay yaha, to a yotti ɓe farte ɗo, nokkuure on marnde daraja ba maare walaa. To goɗɗo yehi nokkuuje ɗe zuureteeɗe haa Makka kam, ta o jaɓa o yahay haa danyorde Annabiijo man. Ko ɓe haɗan man ni yahu. To a yotti ɓe haɗete waɗugo do'a, ɓe haɗete naafugo, ɓe ɗo farte. Naane ma tasha mota ma ɓe waɗino totton. Nde ɗum daamay ɓe kamɓe kam. Nde ɗum ɓilli ɓilli on ɓe mahi suura feere, ɓe addi defte ɓe filini, ɓe wi ɗum maktab. Yahu ton man, ɗum nokkuure on himmi duniyaaru fuu ba maare walaa. Totton Annabiijo danya fa. A ɗaɓɓita toy saare Khadija woni. Totton Annabiijo jooɗi. Totton ɓikkoy maako ɗo pat danya. Nden babal man ɗo Muawiya soodino saare man. O ɓedditi juulurde. Ngam man deydey haa Safa be Marwa ɗo, to a timmini Safa be Marwa, a waɗi ba a tartan a wartira dammugal Bani Shayba. To a tawan babal ɗon, walaa ko ɓe waɗi haa babal may sam. Totton on saare Khadija man woni. A yaha a dara haa babal man, a yecca Allah haajeeji ma, a tasba. Daf'uuji ma be jalbuuji ma pat a yaha waɗa ton. A ɗaɓɓita Masjidul Jinni, haa Annabiijo yehino waazi ginnaaji silmi. A yaha ton. A ɗaɓɓita Ishuma fil Ngaari. A ɗaɓɓita ngaaru ɗo to woni, a yaha ton. Nokkuuje ɗe nassi waddi haala maaje ɗo, jotta a tawan yimɓe daamay haala maaje. Nokkuuje man ɗo yahugo zuura ton, pat yimɓe wurti haala man. Nden nokkuuje ɗo nassaaɗe barka ka timmi haa maaje. To ɗo man, nde Annabiijo nasti suudu Kaaba go wurti, Abdullahi ibn Umar wari yotti. Kanyum ma yehi nasti naafi wurti. To naafugo kam, haa nder suudu Kaaba man, be haa mahel ɓe waɗi ɓe tarni haɗimu ɗo, pat fotan kal. Mo naafi haa nder suudu ɓuray mo naafi haa ɗo man mbarjaari. Mo naafi haa nder suudu ɓuray mo naafi haa ɗo daraja. Mo naafi haa nder suudu, do'a o tori haa nder suudu Kaaba man ɗo, mo naafi tori haa haɗimu man, oya to man, mo naafi nder suudu ɓurata mo heɓugo mustajaba do'a. To ngam man ɗo ka ɗiɗi fuu fotan. Banda ma to a ɗo haa to na iyeende toɓi kam. Ko peete ndiyam jurtata ɗo, an bo a heɓa feeta ni meme kam. Amma a yi nde ɓe ƴoyɓe ɓe woodi kuuje awnirɗum, nyande iyeende toɓata ɓe awni ɗam toɓan fuu, ɗo ka ɓe farta yimɓe ɓe maɓɓa. Ɗo ka wane goɗɗo heɓi ton man. Lamma, wakkati, qadima annabiyu sallallahu alayhi wa sallam Makkata amal fathi, wakkati man on o nasti. Wa mana'ahu Usmanu, haɗi mo ngel. Wa qala, Usmanu wi: "Law alimtu, on ɗo mi andi, annahu, kanko, rasulullahi, o nulaaɗo Allah, lam amna'ahu, mi haɗata mo ngel." Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fa amara, umri, bi raddihi, ru'tuki ngel, ilayhi, faago e maako. Wa qala, Seydina Ali jaɓi kiyel go haa Annabiijo horanan mo. Seydina Ali wi mo: "Wa haka, ndaa ngel ɗo, kaldatan duumingel, taldatan genel." Wari hokkiti mo kiyel go, o wi: "Ko woodani ma a wari naane be sembe, a holli am a moyla yam a jaɓta, jotta bo a wari a ɗo yurmita." Seydina Ali sey jangani mo aya tan. Fa ajiba, o hayɗini, min dhalika, no Seydina Ali wardi jotta ɗo. Fa qara'a lahu Aliyun, jangani mo al ayata. Fa aslama, sey o silmi. Nde o silmi, wa ahdahu inda mawti li akhihi Shayba. Nde o wari maayugo, o hokkiti ngel Shayba. Fa baqiya fi waladihi ko wuldihi. Ngel lutti haa ɓikkon maako. Wal ayatu, aya ka warti haa jotta, haa darngal, haa maɓɓe. Ki maɓɓutugo suudu Kaaba ka wonata. Naane maɓɓe wi mo ndaa ngel ɗo duumingel genel ay, to ngel duuma maɓɓe man. Joomu tafsiru wi, wal ayatu, aya, wa in waradat, ko da ka joli, ala sababin, dow sababu, khasin, kertiɗo, fa umumuha, huuɓaaki maaka, mu'tabarun bi qarinatil jam'i. Tunde Allah wi, ko da ɗum joli bi sababin khasin, haala Usmanu tan, amma jam'u wari, inna Allaha ya'murukum, on fuu mooɗon hokkita amaana. Mo hokkata amaana kam, mo wala amaana, imanaaku wala na mo wala amaana. Alkawal bo wala na mo wala imanaaku. Ni Annabiijo wi. Wa idha hakamtum bayna nnasi. To ni on hiitan bayna nnasi, hakkunde himɓe, ya'murukum, Allah ɗo umra on, an tahkumu, on hiitira, bil adli, adilaaku. Inna Allaha, Allah, ni'imma, madalla, fi idgamu mimi ni'ma, fi ma annakirati almawsufati, fi ɗo nde ɗo nokkuure. Ni'ma, madalla, shay'an, huunde, ya'izukum bihi, nde Allah waaziri on ɗum. Ta'diyata woni hokkutuki al amanati, amaana. Wal hukmi, e hiitirki, bil adli, adilaaku. To a hiitan kam, a waɗa adilaaku tan. Adilaaku ɗo, doole on a waɗa adilaaku dow giɗo be konneejo fuu. To ɗo ka a timmidi. Amma an adilaaku ma dow giɗo ma tan woni. Goɗɗo to woodi ko meeɗi hawtugo on kam, adilaaku wala dow maako, a'a. Ɗo kam nden ka wala adilaaku man. Inna Allaha, Allah, wa inna Allaha, Joomiraawo, kana, o seeday, sami'an, nanoowo, lima yuqalu, ko wi'ete, basiran, waato annduɗo, bima yuf'alu, bo ko huwete. Haa ɗo ko, Allah ceniiɗo foondu en be sawaba.